Oh, mandi, o soi tornât tal me mont da blocs e o stoi cirint cualchi piere par fâ sù il gno gnûf progjet. O stoi fasint sù vile. Vers li. Provait a induvinâle di bessôi cheste volte, ma prime, fantats, fracait il poleâr e notaitsi al canâl par restâ sintonizâts. E je une des vilis plui nominadis dal Friûl, cognossude pal so zardin plen di torcetis zalis e di sculturis. Par jessi stade un centri dedicât a grandis mostris e concerts, e clâr, pe sô storie. Le vês spetade, vuê o crearai la version Minecraft di Vile Manin di Passarian, tal comun di Codroip, une des vilis venetis plui bielis e impuartantis. Tal secul 14, lis tieris di Passarian a son sot di antighe famee nobile dai Manins. E propit Lodovico I Manin, patrizi de Republiche di Venezie, tal secul 17 al decît di fâ sù une vile, sedi par tignî sot voli lis sôs tieris, sedi par mostrâ la sô impuartance politiche. Sì, in chê volte o jerin ancjemò sot di Vignesie. L'ultimo ad averci vissuto fu Lodovico IV, l'ultimo doge, che era friulano, e i veneziani non erano troppo felici. I à fat dose un furlan, la Republica xe morta! Sì, sì, anìn indenant. Il cantîr si clamave di fat la fabrica di Persereano e al è restât in pins par plui di un secul. Al so progjet i àn lavorât no un, ma ben cuatri architets: Giuseppe Benoni, Domenico Rossi, Giovanni Ziborghi e Giorgio Massari. No chel des tortis, chel al è Iginio! La vile no à ospitade dome int di Vignesie, no, no. Negli ultimi secoli è stata fulcro di residenze e incontri importanti. Juste par dîus cualchidun, nel 1797 Napoleone ha qui tenuto dei colloqui per la stipula del Trattato di Campoformido con gli austriaci e con l'ultimo doge di Venezia, che po al à cambiât i confins e il destin de Europe. E durante la Prima Guerra Mondiale l'imperatore d'Austria e il Kaiser di Prussia l'hanno utilizzata come sede degli Stati Maggiori. O podaressin lâ indenant cu la sô storie, ma stant che su Minecraft o sin a bon, us conti alc de sô architeture, che e je une vore inmagante. Us e fâs viodi, par voaltris, in ce stîl ise? Vêso dit barocco veneziano? Bulos! I architets a àn fate une maravee, us mostri lis barchiessis, penastai e puartis che a sierin il zardin di entrate. La barchiesse no je la femine de barcje, eh, ma cheste. E cumò, par finî cheste vore, mi mancjin dome di zontâ i 10 barcons dal bielvedê, cinc denant e cinc daûr. Us plasial il gno mont viodût di ca sù? Propit biel! E sigûr che al jere biel ancje Passarian e dut intor dal bielvedê, che al è stât zontât tal 1750. Una terrazza sugli 8500 metri quadri di complesso architettonico e 18 ettari di parco. E cun chest o ai finide la mê opare. Cumò o capìs parcè che i à volût un secul par fâle sù dute. No je che dal dôs, ma e je vignude bieline istès, no mo? Orpo, mi sa che al è rivât Napoleon, miôr lâ a vierzi la puarte prime di fâlu rabiâ. Mandi!